Vietnam, sebuah negara misteri dan memikat di Asia, telah menarik minat ramai orang selama beberapa dekad. Saat ini, semakin banyak pelancong dari Rusia yang memilih untuk mengunjungi negara ini. Pada tahun 2017, jumlah pelancong dari Rusia meningkat sebesar 32.3% dibandingkan tahun 2016. Pada tahun 2018, peningkatan ini mencapai 19.9%. Tentu saja, ada banyak hal menarik yang bisa dilakukan dan dilihat di negara ini. Harga-harga relatif terjangkau, dan yang penting, anda tidak memerlukan visa untuk mengunjungi Vietnam selama tidak lebih dari 15 hari. Negara ini terletak di Pulau Indochina dan tetap memancarkan pesona tradisi dan keindahan aslinya. Keindahan alamnya yang menakjubkan, warisan budaya bersejarahnya, dan pantai yang indah menjadikannya tujuan wisata yang menarik. Jika anda tertarik dengan Vietnam, meskipun rencana liburan masih jauh, mari kita lihat artikel ini. Di bawah ini adalah beberapa fakta menarik tentang Vietnam. Anda dapat mempelajari beberapa detail menarik dan merasakan suasana negara ini dalam gambaran singkat. Kelembapan di Vietnam sangat tinggi. Di Vietnam, perbezaan antara musim dingin dan musim panas tidak begitu signifikan. Iklimnya cenderung berada di antara zona tropis dan subtropis. Negara ini terbagi menjadi 3 wilayah iklim, selatan, utara, dan tengah. Tetapi di manapun anda pergi di Vietnam, suhu dan kelembapan tinggi akan menyertai anda. Banyak pengunjung mengakui bahawa mereka merasa sulit bernapas terkadang kerana kelembapan yang tinggi. Kadang-kadang, kelembapan bahkan mencapai 100%. Ini biasanya disebabkan oleh badai dan angin topan tropis. Vietnam juga memiliki musim hujan. Di utara, musim hujan berlangsung dari Juli hingga September sementara di selatan berlangsung dari Mei hingga November. Oleh kerana itu, wisatawan perlu memperhatikan hal ini sebelum berangkat. Jika tidak, liburan mereka bisa terganggu. Ada, kawasan Rusia, di selatan Vietnam. Kawasan ini terletak antara kota Vân Tiat dan desa Mui Ne. Ini adalah tempat peristirahatan yang popular dengan panjang sekitar 20 km dan sangat disukai oleh turis Rusia. Di sini, tanda-tanda dan papan petunjuk umumnya hanya dalam bahasa Rusia, bahkan tanpa terjemahan dalam bahasa Inggeris. Ini memberikan kenyamanan ekstra bagi wisatawan Rusia yang tidak fasih berbahasa asing. Kawasan Rusia ini kokoh untuk liburan santai, terutama untuk keluarga. Di sini tidak banyak klub malam atau hiburan malam lainnya. Aktivitas utama melibatkan laut dan olahraga air. Namun, perlu diingat bahawa biaya di sini mungkin agak tinggi. Area ini sebagian besar dikhususkan untuk wisatawan dan memiliki sedikit populasi lokal. Kafe tandas yang unik. Pada pandangan pertama, kafe ini mungkin tampak biasa saja. Namun, begitu anda memasuki kafe tersebut, anda akan terkejut dengan dekorasinya yang unik. Konsepnya sangat menarik untuk para penggemar hal-hal mewah. Interior kafe ini didesain seperti toilet. Kursi berbentuk seperti mangkuk toilet, dan lampu dirancang seperti pipa air. Semua elemen dekorasi didesain dalam gaya toilet. Negara ini merupakan PRODUSEN kopi kedua terbesar. Tanaman kopi pertama kali diperkenalkan di Vietnam pada tahun 1970-an, dan sejak itu negara ini telah menjadi salah satu produsen kopi terbesar di dunia. Keberhasilan ini dicapai dalam waktu yang relatif singkat. Pada tahun 1986, ledakan kopi terjadi di Vietnam. Jerman Timur berperan penting dalam proses ini dengan memberikan bantuan dalam bentuk peralatan, pembangunan infrastruktur, dan layanan kesihatan. Sebagai imbalannya, Vietnam setuju untuk menyumbangkan sebagian dari hasil panen kopi dalam 20 tahun ke depan. Saat ini, Vietnam adalah salah satu eksportir utama kopi, dengan mayoritas berupa kopi Robusta, 95%, dan kopi Arabica, 5%. Mata wang resmi Vietnam disebut dong. Yang menarik, mata wang ini tidak terbuat dari kertas seperti umumnya, melainkan dari plastik yang sangat tipis. Hal ini dikarenakan iklim di Vietnam yang memiliki kelembapan tinggi. Kertas cenderung cepat rusak dalam kondisi lembap seperti itu, sementara plastik lebih tahan lama. Mata wang plastik ini tidak mudah sobek, tidak merusak saat terkena air, dan bahkan tidak terbakar dengan mudah di dalam api. Sup pho adalah salah satu masakan terkenal dari Vietnam. Rakyat Vietnam amat menggemari sup, terutama sup pho yang menjadi salah satu hidangan paling terkenal. Walaupun kelihatan seperti sup mi pada pandangan pertama, cara penyediaannya berbeza. Ia mengandungi bahan-bahan seperti daging atau makanan laut, mi beras, pelbagai jenis sayur-sayuran, dan herba. Hidangan ini tidak hanya lezat tetapi juga berkalori tinggi. Harga sup pho juga cukup berpatutan. Sup digunakan oleh orang Vietnam tidak hanya sebagai makan tengah hari, tetapi juga untuk sarapan atau menjamu selera. Kepatuhan terhadap peraturan lalu lintas di negara ini sangat meragukan. Bagi warga asing yang tiba di Vietnam, lebih baik berjalan kaki atau menggunakan pengangkutan awam atau teksi daripada memandu sendiri.
Peraturan lalu lintas di sini sangat berbeza dengan norma-norma umum dan jarang sekali yang mematuhi peraturan tersebut. Kenderaan dua roda seperti motosikal, basikal, dan mop adalah pemandangan biasa di negara ini dan mereka mempunyai lorong tersendiri. Penduduk Vietnam biasa memandu melawan arah aliran lalu lintas tanpa rasa hairan. Jika mereka terlupa beli sesuatu atau meninggalkan barang penting di rumah, mereka akan memutar balik dan memandu berlawanan arah. Bas dan kenderaan awam lainnya mempunyai hak laluan mutlak dan isyarat belok tidak begitu diberi perhatian. Penduduk Vietnam mematuhi satu aturan penting dalam lalu lintas, iaitu mengikut aliran dan bergerak dengan kelajuan yang sesuai. PENGEJARAN adalah suatu perayaan, bukan kesuraman. Pelancong mungkin keliru bahawa upacara pemakaman di Vietnam adalah acara perkahwinan atau perayaan. Pemakaman di sini melibatkan kenduri yang meriah dan penuh warna, dengan kereta yang dihias dan orang-orang yang berpakaian cantik. Ini adalah cara penduduk mengucapkan selamat tinggal kepada orang yang telah pergi. Masyarakat tempatan mempunyai pandangan tenang tentang kematian. Mereka percaya bahawa upacara yang ceria membahagiakan arwah orang yang meninggal dan mereka akan mengembalikan rasa syukur dengan memberi keberkatan. Ular berwarna adalah minuman KEKEBALAN kebangsaan. Minuman kebangsaan Vietnam ialah minuman berwarna ular, biasanya diperbuat daripada vodka beras dan menggunakan ular tedung sebagai ramuan. Minuman ini bukan hanya minuman keras biasa, tetapi juga dianggap sebagai ramuan perubatan. Minuman ini diyakini mempunyai kesan positif terhadap kesihatan, termasuk meningkatkan kekebalan tubuh dan tenaga lelaki, serta menenangkan saraf. Ia juga digunakan sebagai rawatan luaran untuk penyakit seperti rematik dan osteoartritis. Penduduk Vietnam disarankan membeli minuman ini di farmasi untuk mengelakkan risiko pembelian produk palsu. Kulit SAW matang dianggap tanda kurang kemajuan sosial. Berbeza dengan kebanyakan tempat di Eropah, di Vietnam, kulit putih dianggap sebagai simbol kecantikan dan status sosial yang baik, manakala kulit sawo matang dianggap sebagai tanda kelas sosial yang rendah. Pandangan ini berpunca daripada sejarah negara ini, di mana orang kaya terlibat dalam pekerjaan mental dan orang miskin terpaksa bekerja di bidang pertanian. Kulit cerah dianggap melambangkan kekayaan, kecerdasan, dan kini juga kecantikan. Di samping itu, trend ini juga dilihat di negara lain seperti Rusia, walaupun ia telah berubah seiring dengan masa.